は島浦公園行き特急です。この先、神戸三宮までは芦屋、魚崎、日陰の順に停車します。神戸三宮から終着島浦公園までは各駅となります。次は芦屋です。芦屋の次は大田に停まります。The next stop is Ashia. Station number HS20. 前後列車遅れの影響により電車の到着が3分ほど遅れましたことをお詫びいたします。芦屋です。次は魚崎に停まります。扉が閉まります。扉が閉まります。Station number
HS-23. Please change gears for the Roker Runner. The doors on the left will open. This is Rosaki. 次は2階に停まります。扉が閉まります。扉が閉まります。